Утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пушар тухни пирки пӗлтернӗччӗ эпир. 17 сехет те 47 минутра диспетчер пунктне шӑнкӑрав ҫитнӗ. Ҫулӑм пилӗк хутлӑ ҫурт тӑрне ярса илнӗ. Пин ытла тӑваткал метр ҫунса килленнӗ. Ҫавӑн пекех тӑрӑ кӑшкарӗ сиенленнӗ. Ҫынсем вӑхӑтра хӑйсен хваттерӗсенчен тухма ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмпе 56 ҫынна эвакуациленӗ. Синкерлӗ лару-тӑру хыҫҫӑн каҫкӳлӗм 10 ытла ҫынна вӑхӑтлӑ пурӑнмалли ҫурта вырнаҫтарнӑ. Паян унта 30 ытла ҫын. Вӗсене кунне виҫӗ хутчен апатлантараҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен шар курнисенчен пулӑшу укҫи пама заявленисем йышӑнма пуҫланӑ. Карточкӑсем тӑрӑх 204 ҫын тӗрев укҫине илмелле. Анчах та хальлӗхе 98-шӗ ҫеҫ кирлӗ хутсене тӑратнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн, пушар иртсен 10 кунтан ҫынсене тӗрев укҫине пама пуҫлаҫҫӗ.